parfois sur le chemin de notre vie. La route peut être chaotique et sinueuse, mais peut-on la rendre plus droite, plus praticable ? Comme une image vécue que l'on met sur arrêt, à l'instar d'une photo déclenchée, elle fixe un moment d'une tranche de vie, où l'instant capté nous interpelle et nous adoucit. Pendant que les grues font leur chemin, les mouettes à l'affût veillent au grain, l'eau continue de s'écouler dans les moindres recoins, alors que le temps passé au loin s'éteint. À leur guise, les gens continuent leur vie, égayés par des artistes et artifices, alors que la vie continue de faire son chemin, l'humain du moins, et le reste aussi. Sans jamais oublier le poids de l'histoire, marqué parfois au fer rouge dans un ultime espoir, sont créés des lendemains de lumière et de joie, pour une cause noble ou non, où il suffit de croire. Et le temps qui fuit au vent de l'oubli passera sans bruit, sans rien effacer. Maman, tu le sais. Compter ce temps qui nous est compté, et le remonter parfois fait souffrir ou sourire. Chanter ce chant qui nous fait plaisir et grandir, et pouvoir partager sans jamais rien regretter. L'être humain a besoin de bien vivre, où sa seule essence reste le plaisir. Calmant ses ardeurs comme à moitié ivre, il continue de rêver comme dans un livre. Esselé dans ce grand jeu de folie, illuminant le reflet de son âme, il arrive parfois jusqu'à l'euphorie où artifice et illusion se trament. Excité par sa propre aventure et ses pulsions, se fondant parfois dans la manipulation, ses pensées se traduisent en paroles puis en actions, parfois au détriment de la tolérance, du partage et du pardon. Remplir au mieux la page blanche de son existence, en écrivant son histoire tout en donnant du sens à ses actions, sans gribouiller sa page, où il faut apprendre et oser, pour avancer avec l'âge. Comprendre les contre-courants sans faire d'erreurs, même si les erreurs sont nécessaires pour progresser. Faire un pas, et encore un, pour tout construire ou tout reconstruire. Faire un pas, et encore un, pour bâtir des empires. Avoir une vue d'ensemble pour mieux discerner, où tremble parfois sous nos pieds l'exemple d'un piège souvent trop près et qui semble bien avoir fonctionné. Alors, nourrir sa croyance ou non, derrière son ignorance ou non, faire exister des choses que l'on choisit en les faisant rentrer dans sa vie. Depuis ce temps, je voyage sur toutes les routes à jamais. Ton doux visage, qu'un rêve. Se sentir exister et faire exister, s'accomplir pour s'épanouir, et ressentir sa vie entre ses mains. Savoir partir et se sentir bien. Prendre de la hauteur pour avancer, aller toujours plus haut et oser, aller au bout du monde et vibrer, mais savoir s'arrêter pour respirer. Savoir dormir avec insouciance, en faisant preuve de patience, défiant les épreuves tout en ayant confiance, sachant dire les mots justes pour sa délivrance. Vivre le présent, toucher du doigt l'harmonie, regarder du bout des doigts la féerie. Sans jamais oublier la magie d'un moment, alors que la vie est façonnée par le présent.
Le temps qui passe nous rappelle un après, un avant, à des fins de vie et où renaît un jour le présent. L'homme écrit souvent son histoire au gré du vent, luttant pour avancer parfois à contre-courant. Et loin des sacrifices qui résonnent, où il jette son dévolu sur ce qu'il aime, il récolte aussi ce qu'il sème. On a la vie que l'on se donne. L'échec qui tend à la réussite est un tremplin, avec en vain toujours l'envie de garder l'équilibre. Regarder la moitié du verre d'eau plein ou regarder la moitié du verre d'eau vide. Choisir son cadre de vie en y enfermant ses choix. Construire son chez-soi en y étant le roi. Sans jamais réveiller la colère, ni sans chercher la gloire. Sans jamais réveiller la galère, mais toujours garder espoir. On a la vie que l'on se donne. On a la vie que l'on se donne.